Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz sevgili izleyenlerim. Bugün çok güzel, sağlıklı ve lezzetli bir yemek yapıyorum. Aslında kendisinden çok daha şifalı, çok daha faydalı olan pancar yaprakları ve saplarıyla nefis bir kavurma yemeği yapacağım. İster meze olarak, isterseniz de kahvaltınızda yumurta kırarak kavurma olarak yiyebilirsiniz. Dediğim gibi gerçekten pancarın kökünden çok daha sağlıklı ve faydalı bir sebze. Hadi buyurun geçelim tarife. Şimdi pancar yapraklarını ve saplarını güzelce yıkadım. Çünkü aynı ıspanak gibi kök sebze olduğu için kökü toprağın altında gerçekten çok topraklı oluyor. Güzelce yıkadım 3 su. Sirkeli suda beklettim. Sonra da duruladım ve biraz sularını süzdüm. Pancar saplarını da ayrı olarak kestim. Şimdi pancar saplarımı ufak ufak doğruyorum. Pancarın kendisinden çok daha faydalı, çok daha şifalı, her şeye faydası olan bir sebze bu sapları ve yaprakları. Araştırabilirsiniz, göreceksiniz bu yediğimiz, turşu yaptığımız pancardan çok daha sağlıklı ve asla atılmaması gereken çok lezzetli bir ürün. O yüzden bugün sizlerle bu yemeği yapıp paylaşmak istedim. Yapılışı da çok kolay. Pazarlarda bilmeyen pancarcılar, satıcılar bu köklerini kesip atıyorlar. Bilenler ise kesip aynı kereviz sapları gibi ayrı satıyorlar. O yüzden size önerim pancar alırken mutlaka saplı ve yapraklı alın ve onları da bu şekilde değerlendirin. Saplarından sonra yapraklarını da şöyle biraz daha kalın, çok fazla kalın olmadan sanki ıspanak keser gibi kesiyorum. Tek uyarım sadece güzelce yıkamanız çünkü gerçekten topraklı oluyor. Çok da lezzetli. Pancarlarımı hallettikten sonra 4 adet sarımsağım var, 4 diş ama benim sarımsaklarım ufak olduğu için 4 diş kullanıyorum. Sizinkiler iri ise 2 tane kullanabilirsiniz. Onları da şöyle üzerlerine bastırıp ufaltıyorum. Bir adet kuru soğanım var. Soğanımın 2 kilo göründüğüne bakmayın. Çiftle çıktı. Bunları da yemeklik olarak doğruyorum. Doğrama işlemimiz bitiyor. Hemen ocağımızın başına geçeceğiz. Soğanlarımı tavama aldım. Hemen böyle bir 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağımı koyuyorum. Güzelce bir kavuracağım hafiften. Ama bir tutam kadar tuz ilavesi yapıyorum. Çabuk yumuşasın soğanlarım. Soğanlarım 1-2-3 dakika kavruldu, yumuşadılar. Hemen bu minik minik doğradığımız saplarımızı atıyoruz. Saplarımız da birazcık soğanla kavrulacak. Saplar biraz daha sert olduğu için önden onu atıyoruz. Biraz yumuşatıyoruz. Soğanla beraber kavuruyoruz. O yüzden soğanımızı önden çok kavurup karamelize etmemize gerek yok. Beraber kavuracağız. Bir 3-5 dakika kadar saplarımı böyle kavurmaya devam ediyorum. Saplarım ve soğanlarım bir 5 dakika güzelce kavruldu. Hemen üzerlerine yapraklarımı da koyuyorum. Üzerine biraz daha tuz serpeceğim. Daha kolay pişmesini sağlayacak ve sünecek. Hiç kapak kapatmıyorum. İçinden çıkan suyuyla birlikte buharlaşarak pişiyor. Kavurarak birkaç dakika daha
Evet, pancar yapraklarım da sündüler gördüğünüz gibi. Birkaç dakika kavruldular. Gayet güzel yumuşadı. Arzu edenler bu şekilde bırakabilirler. Yanında yoğurtla nefis bir şekilde meze gibi yiyebilirler. Ama ben şimdi biraz karabiber çekeceğim. Biraz kırmızı toz biber. Ot kavurmalarına çok yakıştırıyorum. Çekme karabiberi ve kırmızı toz biberi. Şöyle hepsini birlikte karıştırıyorum baharatlarıyla. 3 adet yumurtamı ilave ediyorum. Hepsini birlikte karıştırarak hem sebze hem vitamin, mineral hem de protein birlikte müthiş bir yemek, harika bir kahvaltılık. Nasıl arzu ederseniz ve yumurtamı karıştırarak pişiriyorum. Biraz katılaşmasını bekliyorum. Ben fazla katı yumurta sevmediğim için bu benim için yeterli. Hemen şimdi servise geçelim bakalım. Evet, müthiş ot kavurmamız hazır. Çok leziz oldu gerçekten. Tam bir renk cümbüşü. O kadar içim rahat oluyor ki arkadaşlar bunu yapıp yediğim zaman. Bu kadar şifalı kaç yemek vardır acaba? Ve bu kadar lezzetli. Şifası ve lezzeti garanti olan harika pancar yaprağı kavurmamız hazır arkadaşlar. Gerçekten size kefilim. Eğer hiç denemediyseniz mutlaka deneyin. Gerçekten çok lezzetli ama aynı zamanda da çok çok şifalı. Karaciğere, safra kesesine, böbreklere, bütün vücuda, hatta kanser savar olarak da biliniyor. Dediğim gibi pancarın kendi kökünden çok daha faydalı sapları ve yaprakları. Maalesef birçoğumuz bu yaprakların, sapların faydalı olduğunu, lezzetli olduğunu bilmiyoruz ve atıyoruz. Halbuki dediğim gibi kereviz yaprağı ve sapı gibi bunlar da çok değerli. Restoranlar tarafından ayrıyeten alınıyor yüksek fiyatlara. O yüzden siz de bu yaprakları şifayla tüketin, şifalanın, sağlıklanın hem de lezzet alın. Size şöyle söyleyebilirim, arzu edenler çok fazla alıp aynı ıspanak gibi pirinçli ya da bulgurlu yemek de yapabilirler. Ya da benim yaptığım gibi yumurta kırıp kahvaltıya, akşam yemeğinde yiyebilirler. Aynı zamanda da hiç yumurta kırmadan sadece bir yoğurt eşliğinde sanki bir meze gibi zeytinyağlı sebze olarak da tüketebilirler. Umarım beğenmişsinizdir. Sıkılmadan bu dakikaya kadar izlemişsinizdir. Beni izlediğiniz için, güzel yorumlarınız için ve destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açmanızı sizden rica ediyorum. Bana destek olmak istiyorsanız eğer sosyal medyada sevdiklerinizi, tariflerimi, videolarımı paylaşırsanız, ufak da olsa, emoji de olsa yorumlar yaparsanız gerçekten çok minnettar kalırım size. Kanalımın daha çok büyüyüp videolarım daha çok kişiye ulaşmasını sağlarsınız. Maalesef YouTube algoritması dolayısıyla sizin beğenileriniz, yorumlarınız ve paylaşımlarınız çok önemli. Hepinizi çok seviyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiyle ve sağlıkla kalın.